Aloha, imelised seiklejad teiselt pool ekraani. Minu nimi Krista Raalaks-Mititt on tulemas eetrisse jällegi imelisest San Diegost, Californiast ja kutsun ennast külluse antropoloogiks, kes usub, et meis kõigis on olemas aaretel aegas, milles peidus meie talendid. Ja kui me need talendid töösse paneme, siis aktiveerime oma sisemised muinasjutud imeliseks unistuste reaalsuseks meie tingimuste siin ja praegu. Ja tere tulemast siis episoodi number 2, kus täna on meil väga eriline külaline ja tema nimi on Kaidi Kirss, kes on siis supernaine minu jaoks nii mitmes mõistes ja on väga palju aastaid tegelenud siis Seesami kindlustuse aktsiaseltsi siis müügijuhina, praegu siis Lääne- ja Ida-regiooni müügijuhina ja lisaks on siis palju avastusi ja seikluseid ette võtnud vaimses maailmas ja käinud ka Indias tantrat õppimas, joogat õppimas ja ka palju põnevaid teisi asju, millest me siis ka täna sügavamalt saame rääkida. Ja tere tulemast sulle imeline Kaidi, sul on tõesti väga imeline perekonna nimi ka, nii et kooki pole vajagi, meil on juba Kirss ees olemas. Tere, Kristel! Ja. Et Oregon on sinuga jälle kohtuda ja rääkida, mis siis, et sa oled selle kaugel kuskil teisel pool maakera. Just. Ja läbi interneti ja tehniliste vahendite tänasel päeval meil tõesti oleme ühendatud igal ajal, iga kell, kui see soov on. Ja enne kui sukeldume sinu nii-öelda siis seiklustesse ja kogemustesse ja tarkustesse, mida sul on terve maailm seinast seina, kas sa võib-olla ka, kes kuulavad meil täna, tutvustaksid, kuidas sa üldse minuga tuttavaks said, sest see on ka päris huvitav lugu ja mis sealt nii-öelda siis edasi välja arenes? See on ka terve pikk lugu, et seda võis ka täiesti filmi jagu kokku rääkida. Et tegelikult päris esimene kohtumine oli see, kui sa veel kunagi inviteraapiat tegid. Ja see oli siis minu elukaaslasega, tähendab elukaaslane läks sinu juurde inviteraapiasse ja siis, kui sa sealt tagasi tuli, siis ta ise ka hõljus nagu ingel pilve patjade peal kuksest sisse astus. Ja järgmise sammu ta tegi juba sinu tantrakursusele ja siis kutsus muidugi mind ka kaasa, ma veel mõtlesin skeptiliselt, et noh, ma ei kujuta ette, et keegi Norrast ja keegi Kristal ja ma ei kujuta ette, et pole üldse sellukene Eesti inimene, et rääkis küll eesti keeles, nagu mul mees väitis ja no ma veel ei arvanud sellest asjast midagi ja jäin kõrvale ja järgmine kord, kui siis ta tuli mu juurde ettepanekuga, et ma võiks sinu juures konsultatsioonil ära käia. Siis mul võttis ikka natukene aega ja siis ma mäletan seda, kuidas ma siukse para ja kubu jussina sinu juurde tuli, no mul oli nii külm kogu aeg. Suusa ja kombinatsioon. Oli jah ja seal oli veel korralik soe pesu ka all ja no tõesti ma olin tohutu külmavares see aeg, et no nagu ma ise pärast aru sain, kui ma olen sinu juures nii-öelda seidantsil ära käinud, et ma olin oma tuleenergia kõik ära andnud ja ma ei olnud endast piisavalt hoolitsenud, et selle seansi aeg suutsid ma mul korralikult üles kütta, nii et ma lõkendasin näost, mul oli pala, ma oleks nagu tõesti lõkke ääres istunud. Et see oli selline hästi eriline ja imeline kohtumine selles mõttes, et ma sain kogeda sinu sellist hästi tugevat powerit ja samal ajal olla hoitud ja hoolitsetud nagu ema juures, et sa oled tõesti selline hästi hoidev ja tähelepanelik hästi peenel tasandil. Ja peale seda siis, kui elukaaslane kutsus mind järgmisele tantrakursusele, kuhu ta läks, no siis mul oli natuke julgust ja usaldust rohkem, et minna ja esimene tantra kursus oli ka siis 3-päevane, reede õhtul hakkas pihta sinu Liivalaia stuudios ja meid juhendas siis Lokiano, kes siis õpetas tantra massaaži
Ja tegelikult see oli päris suur väljakutse minu jaoks, et kui ma ausalt ütlen, siis minu jaoks oli seal päris palju selliseid hirmutavaid hetki ja olukordi, kus ma tegelesin rohkem kogu kursuse aja oma hirmudega, kui sellega, mis seal tegelikult ümber ringi toimub. Et see, mis ma sellest kursust aru sain, taipasin, toimus palju hiljem. Ja mis mul nii-öelda hinge kõlama jäi sellest, oligi just selline hea ruumihoitus, turvaline olek. Samamoodi oli see, et kõik olid võrdselt omavahel aksepteeritud, keegi ei jäänud tähelepanuta. Sa oskasid väga kenasti märgata seda, kui keegi oli oma hirmude ja enda olemisega hädas ja oskasid õigel ajal toetada ja samamoodi Lokiana seal kõrval, et teil oli väga hea ülevaade kogu grupist ja kui ma sealt esimene kord ära läksin, siis ma olin nii-öelda hirm oli nii-öelda silmini, et ma uppusin sellesse, sest nii palju asju oli see ühe nädalavahetusega, mis endas ületada tuli ja kui laiali läksime, siis et kohtume jälle, see rõõmus kallistav kohtume küll, aga siis kui ma uksest välja läks, siis muutsin, ma ei tea, kas ma sinna enam tagasi tulen. Aga tegelikult, kui ma enda siis kõik asju läbi vaatasin, siis peale seda kursus tulid vahvad reedeõhtused tantraõhtud, kus ma siis ka sageli käima hakkasin ja mind võlus väga sinu selline krutskite tegemine, mänguline lähenemine. See oli nii põnev ja samas ajal see oli seal nii hoitud. Seal said öelda kas või oma selliseid lapsemeelseid tundeid, vahest tunded. Me vahest mängisime, vahest olime nagu kuningad ja kuningannad hoitud seal oma rollides. Ja see oli hästi põnev aeg. Mulle meeldisid need reedesed tantraõhtud, et need olid küll sellised väikesed nüansid sinna õhtusse, mis ei olnud kuigi pikk. Mahtus nii palju asju, see oli alati põnev ja huvitav. Ja nüüd, miks ma just seda tahtsin küsida, ongi just see, et mõtleme nüüd, et see Kaidi, kes tuli sinna ja tuligi nagu põhimõtteliselt korporatsioonist, nii-öelda suurest firmast ja see olid ju hästi selline nii-öelda siis oma nii-öelda kogemuste, oma tööga hästi nii-öelda siis pühendunud ja see töö ja ka toimetamine, et sa oled hästi praktiline ja ka saad olla väga ratsionaalne ja nüüd tulla sealt maailmas siis sellele tantrakursusele, et see üleüldse vist lõi sul palju asju nii-öelda siis segamini vaibalt ära. Pigem elu sundis mind sellised valikuid tegema, et kuna ma jäin kunagi kahe lapsega üksi päini ja siis ei olnud võimalik nii-öelda oma pere sissetulekut garanteerida sellisel kujul, et kolm inimest saaksid söönuks riided selga ja üürid ka makstud. Ja siis oli võimalus, kus mind kutsuti alguses pankatööle. Seal ma töötasin 10 aastat ja siis nagu selles finansmaailma rütmis jätkasin ma ka järgmised aastat, nii et siis kui ma ka läksin seesamisse tööle. Ja see on annud mulle sellise materiaalse turvatunde ja materiaalse kindlustunde, et ma olen sellise energeetilise maailmaga ja sellega, mis sinna puutub juba palju varasemalt tegelenud, aga seal keskkonnas, kus ma olin, siis seda ei aksepteeritud ja see oli kuskil minu sisse sügaval ära peidetud, nii et see oli kuskil laekas peidus ja sellel oli võimalik tasapisi avanema hakata. Et see oligi nagu põhimõtteliselt sibula koorimine läks lahti. Ja täpselt nii. Natuke aega hiljem oli siis nii-öelda uus, mingis mõttes ka vaimne aatompomm. Sa otsustasid ära teha auratransformatsiooni ja sealt läks terve hunnik nii-öelda siis suuri muudatusi lahti, et kas sa sellest ka mõne sõnaga võiksid rääkida, et mis muudatused sul siis elus ette tulid?
Oi, neid tuli päris mitmeid. Kõige armsam tagasiside, mis ma sain oma tütrelt, et tema sai endale uue emme. Ta sai palju parema emme omale tagasi, kui tal eelnevalt oli. Et see oli nagu selline kõige vahvam ja toredam kingitus minu jaoks. Ja mis siis veel muutus? Siis mingi hetk ma sain aru, et ma ei saa elada sellist elu, nagu ma see hetk elasin, et ma olin väga paljudes kohtades enda vastu läinud, et minus oli eelnevalt olnud arvamus, et kui ma olen midagi ette võtnud, et ma ei saa sellest loobuda ja et ma pean suutma selles olukorras ja selles keskkonnas hakkama saada ja lahendused leidma. Aga kui see keskkond ei toeta sind ja ei ole valmis sinuga kaasa tulema ja sinu nii-öelda eesmärke ja soove toetama on pigem tagasi tõmbav, siis see ei ole õige keskkond ja niivisi sai päris palju valikuid järjest tehtud, et esimene asi oli siis nii-öelda elukaaslasest lahkuminek, siis elukoha vahetus tulla ühest linnast ära teise, enne ma elasin Viljandis, nüüd ma elan Tallinnas. Ja siin kuidagi eemal olles sellest keskkonnast, mis ennemalt mind ümbritses, hakkasid asjad ka vaikselt tasapisi muutuma. Ja tõesti, et ma leidsin Tallinnas omale imearmsa korteri, mille puhul ma ütlen ausalt, et aura transformatsiooni läbides hakkad sa märkama ja nägema asju hoopis teistmoodi. Et ma olin endas väga kaua aega unistust kandnud kodust, kus on maastlaani aken elutoas, kus on avar vaade, ilus loodus, kus on mul terass. Mul oli kindel teadmine, milline peab olema köök ja nii edasi ja nii edasi. Ja kunagi ka teeotsast mööda sõites, kus just need majad asuvad, mõtlesin, et see oleks nii ilus elada. Ja üks päev oli see mul kõik olemas. Ja teid ka oli imeline ja nüüd on mul ka uus elukaaslane ja meile väga kenasti. Väga lahe. Nüüd uued avardumised ja need sibula koorimised, et nüüd natuke teeme seda veel sügavamalt, vaatame läbi. Üks väga huvitav avanemine ja järgmine nii-öelda siis suurem plahvatus toimus minu arust, kui ma hakkasin tegema neid Norra seiklusgruppe ja oma siis nii-öelda julge mõtlemisega mõtlen, et mina nüüd viin siis eestlased mäe otsa ja siis vaatame, mis seal head ja uud ja paremat saab. Ja sina olid ka ühes nendes gruppis siis olemas ja räägi natuke sellest katsumusest, et mina ka ei teadnud, et sul oli sellega seoses päris huvitavaid protsesse, aga see avas jällegi ukse järgmistele seiklustele peale seda, et kas sa mõne sõnaga sellest saaksid rääkida. Me olime vist päris esimene grupp, kellega sa käisid tookord, et kui me Norra läksime. See oli vahva reis, et unistus oli Norra minna ja kuskile kõrgele mäe otsa saada ja täpselt see, mis Kristel ükspäev rääkis, et tema nüüd läheb ja mina olin ka oma sooviga platsis, et kas ma ka saan, et ma ka nii väga tahaks ja see oligi selline esimene ühine seiklus ja esimene selline suurem teinedise tundma õppimine tegelikult, sest eelnevalt olin ma käinud sinu korraldatud kursustel ja sellega oli asi piirdunud, aga siis me olime selline seikluse tiim 8 nädalaks. Ja see oli sükkene mõnus energia, mis me seal toimus, et viiekesi olla ühes väikses autos, kogu oma tagavara kaasa pakkida, tulla selles kitsas keskkonnas toime täiesti kõik erinevad inimesed oma vahel. Mina peale sinu ei teadnud ju mitte kedagi rohkem, kes sinna tuli. Ja kuidas me oma vahel nii kiiresti kuidagi segunesime või sõbrunesime, et see oli nii huvitav protsess. Ja mulle, kui ma selle peale mõtlen praegu, siis sinna sõidul mulle meeldib kõige rohkem seda meenutada veel, et
meil käis ju vahetustega autojuhtimine seal ja me vahetasime pidevalt kohti, et inimesed ära ei väsiks. Ja siis kindlasti keegi usuks seda, et milline koht oli see kõige mõnusam koht, kus istuda, et see oli auto tagapingil keskmine koht, seda nagu sinna väga keegi ei taha istuda, aga meil oli see lemmik koht, sest seal sa said kahelt poolt jalgade või käte massaasi alati ja sinu eest hoolitseti ju kõige paremal moel. Mm-hmm. Aga seiklus ise me jõudsime Norra mäeotsta ja seal me olime ju siis nädal aega ja meil oli seal selline tõsine proovikivi, et juulikuuses, kus peaks olema kõige soojem, siis meil oli seal põhja jäämeres ikka päris külm ja isegi selline rahet oli und, midagi sellist oli ka, et üsna nulli lähedane oli. Ja seal oli meil siis nii-öelda paastulaager see nädal aega, et ei olnud midagi sööki kaasa võetud rohkem kui ainult enne mäe pealt alla tulekut kaasa võtta. Meil olid telgid kaasas, kuidas see torm raputus ja räsis meid seal ja lõhkus ühe telgi veel vahepeal ära. Ja see, mis ma seal avastasin enda jaoks tunnetasin, oli ka, et inimese organism on võimeline igasugustes olukordades toime tulema, et ta on niivõrd võimekas ja hästi üles ehitatud, et ta oskab igasuguste tingimustega hakkama saama. Et ta oskab hakkama saada, et kui see protsess hakkas juba varem pihta energeetiliselt sinna minnes, et juba siis hakkas toimuma see, et söömine jäi vähemaks ja valimine ja üldse oli jah huvitav ennast tunnetada. Kui me tagasi hakkasime tulema sealt mäe otsast, siis oli põnev jälgida seda, kuidas kõigesse oli tekinud uus suhtumine. Seal oli nagu tõeline suur puhastus ära käinud. Kas või seegi, et kuidas sa suhtud toidusse, et tegelikult sa olnud mitu päeva midagi söönud ja siis on sul, kui me nagu nii-öelda see tagasituleku pidu oli, meil oli laud lookas, meil oli seal igasuguseid põnevaid häid asju ja me istusime seal taga ja tegelikult me vaatasime seda lauda ja me ei tormanud midagi sööma, me mõtlesime ja tunnetasime alles, et kas meil on seda vaja ja mida sealt vaja on. Et see oli see omamoodi õppetund, et tänapäeva energeetilises, kuidas ma ütlen, seal oli see energeetiline maailm, aga tänapäeva ütleme sellis meedias, mis siin kogu aeg reklaamides, kuidas inimese meel mujale kistakse ja ahvatetakse teda igasuguseid asju sööma ja tarbima, aga seal oli see sul oli võimalused olemas, aga sa kasutasid seda minimalistlikult ja organism sai hakkama, et tegelikult ei ole elus nii palju asju vaja ja kõigest ei pea kinni hoidma ja siis hakkasin need lahti laskmised pihta. See puhastus toimus ära seal ja siis ma olin arusaamisel, et mul on liiga palju seljakotte kaasas, et ma pean mõned maha jätma. Ja üks hästi lahe asi oli veel, ma ei tea, kas sa mäletad seda, aga me ei rääkinud seal mäe otsas. Jah, meil oli vaikuse kokkuleppe ja see oli ka põnev protsess, et see häälemura oli ära ja suhtlemine käis tõesti ainult siis suunavates restidega, pilguga või siis oli lihtsalt, meil oli üks telk, kus siis üks inimene sai täiesti oma ette olla oma templis nii öelda ja oma mõtetega ja tunneta seda üksi ja vaikuses olemast, et see oli huvitav kogemus, et sellest üks tegelikult päris pikalt rääkida. Mm-hmm. Ja nüüd üks asi, mis ma mäletan peale seda mingi aeg hiljem, kui sul tuli, hakkas kasvama see idee minna Indiasse, siis sa mainisid ise mulle ühes vestluses, et kuule Kristal, et ma ei oleks elus seda India asja ette võtnud, kui ma ei oleks sinuga Norra tulnud, et sa räägiksid sellest seosest ja kuidas üldse see esimene kord tuli sul see idee Indiasse minna ja mis sealt nii-öelda välja tuli? Ma olin tükk aega otsinud omale joogat, mis on minu jooga, mis mulle sobib. Ma olin käinud mitmedes treenides, oli 7 aastat tagasi ja mul ei sobinud kuidagi see ühel puhul ega teisel puhul. Midagi oli nagu minu jaoks, midagi oli puudu ja kuna mulle meeldis tantra, kuna mulle meeldis jooga ja siis ma tõesti panin Google otsingusse
tantra jooga, kas on midagi olemas. Ja siis ma leidsin Indias koas sellise astrami, kus oli võimalik tantra joogat õppida ja ma tundsin, et see on minu jaoks. Ma alguses vaatasin ja tunnetasin seda ja see tunne läks järjest tugevamaks ja võimsamaks, et ma tahan selle ära proovida, ma tahan sinna minna. Et mõned asjadega on niimoodi, et see on nagu, ütleme, et sul on nii tugev tunne, ütleme nagu uni on, et kui sa oled õhtul unine, siis ega sa võid seda magava minekud edasi lükata, palju sa tahad, ükskord ikka minema või nagu visi häda, et noh, et ega sa ei seisa jääd riskida, sa võid küll oodata, aga mingi hetk sa pead minema. Ja täpselt see sama tunne oli minul ka. Ja siis muidugi üks teema oli see ka, et neil tööjõrast puhkust ei anta üle kahe nädala ja siis mul oli pikk vestlus oma juhiga, et ma saaksin siis nii-öelda kuu aega ära olla. Ja siis hakkas see päev kätte jõudma ja mis sa arvad, mis minu sees toimus. siis 2 päeva enne seda siis ma hakkasin kirvuma ennast, et Kaidi, no mis asja sa endal oled korraldanud. Kas sul ikka normaalne mõistus peas on? Sa lähed üksi päini, täiesti tundmatusse. Sa ei tunne mitte kedagi, sul ei ole ühtegi tuttavat ees. Sulle lubati asramist lennujaama takso vastu saata. Sa ei tea isegi, kus need asjad kõik seal asuvad ja kuidas minna ja sa ei tunne kohaliku keelt. Ja sa lihtsalt lähed, et kas sul on ikka seal kupli all kõik korras. Aga ma olen endale väga tänulik, et ma selle sama ette võtsin ja läksin. Ja kuna see tunne oli nii tugev, et ma pean sinna minema, siis oligi see õige koht, kuhu minna. Ja nüüd, kas sa mõne sõnaga rääkisid ka eestlasele minna esimest korda Indiasse, et ma olen igaskuseid lugusid kuulnud, aga kuidas see sinu jaoks oli? Selles mõttes, et ma natuke uurisin ka, et kus on turvaline käia ja kus on hea ja siis ma sain aru, et Goa on Indias üks selline nii-öelda turistide jaoks kõige turvalisem piirkond. Ja mina muidugi olin asramis, ma ei liikunud väga palju Indias igal pool ringi, et selles mõttes ma olin võib-olla sedasi rohkem hoitud nagu maal vanaema juures, et me ei olnud linnas, me olime maa kohas ja selline täiesti ise majandav ökokeskkond oli seal, et koha peal kasvatati toiduaineid ja täiesti turvaline, et mingeid kuritegevusi, mingid sellised asju ei olnud, mida nagu aegalt on India kohta kuulda olnud ja minu jaoks oli seal väga toetav ja sõbralik keskkond, üksteist hooli ja varmastav. Erinevused on võib-olla need, millega Indiasse mine ja peaks silmitsi seisma on see, et väline puhtus ja klants ja sisemine puhtus ja ilu on täiesti teissugused mõisted seal kui siin, et kui mina läksin ja see 4 nädalat seal olin, siis esimene nädal ma mõtlesin küll, et issand küll, et kuhu ma tulin, et nii lihtsad need kodud, et siuke krohvitud sein, et meil on ainult keldris sellise siseviimistlusega ruumid ja nüüd ma pean 6 aega siin elama, et kuidas ma siin hakkama saan või kuidas ma ellu jään, et ma ei olnud mingisuguses kenas hotellis, vaid see oli tõesti väga minimalistlik ja lihtne elupaik. Ja esimene nädal, kui ma joogatrennides käisin, siis mul oli tõesti raske. Vahest olid pisarad silmis, kui ma trennis olin, sest see ei olnud lihtne neid harjutusi teha. Teine nädal oli juba lihtsam ja kolmandal ma tundsin ennast täiesti omas keskkonnas. Mulle meeldis, ma mõistsin, ma sain aru, mis on selle riigi väärtused, mis on nende inimeste väärtused, mida nad tähtsaks peavad, kuidas nad oma sisemaailma, oma rahu, oma tasakaalu ja nii öelda siis ilusa hinge eest hoolitsevad. Ja kui jõudis see 4. nädal lõpule, kus siis ma pidin hakkama tagasi tulema, siis ma olin juba nii kodus seal, et ma ei tahtnud ära tulla. Et kui ma esimene nädal nutsin, et on raske, siis viimane nädal oli samuti pisar silmis, mul ei raske sealt ära tulla, sest seal oli nii meeldiv minu jaoks. Et peab olema valmis selleks, et see keskkond on teissugune ja lihtsalt võtma mulle vähemalt 6 aega, et sa jõuaksid seal keskkonnas harjuda ja aru saada, mis on seal väärtused ja osata neid hinnata.
Ja et ikka avatud meelega ja see sinu lugu jällegi kinnitab seda, et tõesti inimestena me saame kohaneda päris kiiresti. See on lihtsalt ettevõtmise asi ja ka enda nagu siis meelefookus asi, et millele sa siis rõhku paned, et tõesti, et sul ei ole seda Eesti kartulit ja kastet. Kui toidust rääkida, siis seal oli väga rikkalik ja väga maitsev ajurveeda, mitmekäiguline hommik, lõuna ja õhtu, nii et selles suhtes oli ka kõik väga hästi meil. Ja just see, mida sa mainisid, just, et kui tuleb mingi selline sügavam tung peale, et võt, nüüd ma pean minema või tegema, et minul on neid hetki tõesti ka hästi palju olnud, et esimest korda, kui see Hawaiile tulek tuli, et tõesti see tuli niimoodi peale nagu tõeline pissiäda, et no ei saa enam. Ja üks kõik, mis mõistud, meil väline maailm ütles, et nagu ei saa või mis asja sa nüüd unistad siin, siis põhimõtteliselt see tung, millele ma siis järgnesin, et just see sisemine naine ja intuitsioon, see tegelikult hakkas sillutama seda teed, nii nagu sinul, et sa läksid ja rääkisid oma siis ülemusega, et kuule, et võt, siuke asi on, et nüüd lähen. Teine ei oleks üldse läinudki rääkima, aga sina ütled, no ikka tung on taga, et peab tegema ära ja katsetama. Nii. Ja nüüd sellised suuremad seiklused on väga lahedad nii-öelda siis võimalused meil kasvada nii-öelda siis ka tolerantsemaks, avardada oma maailma, näha, kuidas nii-öelda siis väline maailm toimetab, tulles tagasi Eestisse. Perspektiiv on muutunud ja sa oled kindlasti hoopis teine inimene. Ja kui nüüd minna natukene, üks seiklus on veel, mis ma sinult tahan küsida, aga enne kui sinna käme, ma tahaks natukene teha sellest väikest peegeldust. Et kas sa arvad, just ka sellist tüüpi julgusel on seosed sellega, et sa oled tegelikult oma minevikus tulnud läbi väga rasketest hetkedest ja kui inimene on selliste nii-öelda siis raskete hetkedega silmitsi olnud, siis tegelikult minu teooria on just see, et meil on kõigil nii-öelda siis julguse musklid ja need julguse musklid tegelikult sa treenid neid siis kas alateadlikult või teadlikult nii-öelda siis järjest tugevamaks. Ja mingil hetkel ongi, et võt, kui esimene kord tundub, et Norra on täiesti ületamatu asi, siis järgmisel hetkel on India ja sealt edasi on ja siis järgmised sammud. Et kui sa vaatad nüüd tagasi oma minevikule, kas sul on mõni selline raskem katsumus või kogemus sealt tuua meile näiteks ja mida sa sellest õppisid ja kuidas sa tunned just ka, et see on seotud siis selle julguse muskliga nii-öelda? Jah. Ma olen teinud selliseid julged otsuseid varem ka ja see on ka jällegi olnud niimoodi, et no, olukord on juba niisugune, et umbes, et sa istud tulisel pannil, et sul ei ole lihtsalt võimalik seal istuda, sest sa küpsed ära, et sul on vaja midagi ette võtta. Ja see on võib-olla siis ka see jõud olnud, mis on liikuma pannud, et väga palju asju on ka varasemalt sellepärast tehtud ja on liikuma ajav jõud olnud, et kui ma pidin olema oma kahele lapsele ainuke lapsevanem ja siis oled ikka nagu ema lõvi väljas, et sa leiad selle jõu. Et kas või seegi, et kui ma vägivaldse laste isa juurest kahe lapsega kunagi ära tulin, siis oli ka paras julgustük, sest ega mind ei jäetud väga pikka aega rahule ja ma talusin päris mitu aastat sellist terrorit, mis mul siis nii-öelda eksmehe poolt tuli, et see oli ka paras julgustük, et sellega hakkama saada ja sellest välja tulla. Ja ütleme ka, et kui on mingid sellised võib-olla siis mitte nii elu muutvad asjad, et mingid võib-olla lihtsamad hirmud on ees, et siis ongi see, et tuleb võimalikult säilitada oma kaine mõistus, et sa ei sattu sinna hirmu emotsiooni sügavale sisse, et sa oskad endas lee säilitada selle kaine mõistuse ja leida siis lahendused
kuidas sellest olukorrast välja tulla, mis on kõige parem, mitte ainult hirmu tunda ja näha neid koledaid asju, et pigem lahendusi otsida. See on umbes nagu seegi, et kui nagu sa Kristal tead, mulle meeldib ka mägedes suusatada ja ka osad inimesed küsivad minu käest, et kuidas sa seda julged, et see on ju nii hirmus, siis sellega on ju ka nii, et mul on ka hirmusi alguses. Kui ma esimest korda Alpidesse läksin ja me Kondliga mäest üles sõitsime, siis ma täiesti mäletan seda tunnet siia maani, kuidas see mäe tipp tuli järjest lähemale ja kui ma allapoole vaatasin ja kus kuristiku kohal ma samal ajal olin, et kui kõrgelt sealt tuleb alla tulla, et mina vist küll hakkama ei saa. Ja siis kui ma arvasin, et ma olen tipus, siis tuli välja, et see oli alles pool mäge, tõeline tipp oli kaks korda kaugemal. Ja siis seal mäe tipu solles oli mul juba plaan valmis ja ma tulen selle sama Kondliga alla tagasi, et mina ei julge. Aga päästis mind see, et ei saa alati ka, kui sa võtad näiteks kas või hirmutav tundub mingisuguse pika eesmärgi endale ettevõtmine, kas või ütlemiselt hästi kõrgelt mitme kilomeetrist rada mööda alla suuskedega tulla, siis jaga kas või see ülesanne juppideks, et seal oli ka, et siis ma tulin lihtsalt jupi kaupa, et mõned meetrid, vaatasin järgmise teelõigu valmis, mõned meetrid, nii kaua kui ma lõpuks olin valmis ka täiesti hooga lendama alla, et ongi vaja ennast treenida, et on mitu asja, et hirmuga ei tohiks nii-öelda sinna hirmu emotsiooni sisse jääda, julge lahendust leida ja treeni. Ja täiesti nõus sinuga. Ja et suusatamisest minu esimesed slaalomi kogemused olid siis Norra mägedes oma Norra kirjasõbraga, kes mõtles, et okei, et ma viin su siis kõigepealt laste mäe peale. Tegime seal mingi 50 minutit ära, siis nüüd sa oled valmis, lähme. Ja see mägi oli 90 graadi alla ja põhimõtteliselt jää. Nii et ma vaatasin, et ei, et see on jamavärk ja mingi kõrval rada oli. Ja see oli muidugi suured sildid norra keeles, mida ma siis veel ei rääkin. Seal talla ajamast vaatasin, et kedagi ei ole siin, et ei, et see on vist kinnine rada. Ja siis proovin nende slaalom suuskedega tagasi minna sinna kohta, kus sa siis nii-öelda sealt allaksid tulema. Ma jõuan siis igisena sinna tagasi. Minu see sõber jõuab sinna, küsib, kuule, mis sa ikka veel siin või? Ma olen kõik mingi kuulik otsaes. Ja siis järgmisel päeval ma põhimõtteliselt kael ei liikunud, sest ma olin lihtsalt sellises hirmu asendis, nii-öelda pinges. Ja kui siis peale seda ma läksin taanlastega tagasi Norras uusatama, siis mu sõber Norra kirjasõbra ütles, et ega sina nüüd algajaks enam küll ennast ei saa nimetada, et nüüd sa pane ikka medium juba mäed kirja. Aga nüüd minnes tagasi, mulle väga meeldis see, kuidas sa just kirjeldasid seda protsessi ja sellest läbitulek. Kui meil on nüüd ka näiteks vaatajad, kes on ka võib-olla mitme lapse emad, on vägivaldsetes suhetes nii edasi, see protsess ja liikumine, välja liikumine, kuna meil on ka endal olnud palju kliente, kes on sellega siis rinda pisnud, ei ole väga lihtne. Ja kui sina hakkasid sealt välja liikuma, mis olid võib-olla need esimesed 2-3 asja, mis sa tegid? Siis välise maailmaga suhestudes või muul moel, mis aitasid sul sealt nii-öelda siis välja liikuda, et see on väga raske olukord väga paljudele. No kindlasti oli mul hirm, sest mind oli nii palju ähvardatud ja nii verbaalne kui verbaalselt kui füüsiliselt. Ja aga ma teadsin, et kui ma sinna jään, siis see lõpeb üks päev lihtsalt halvasti. Sest see ei muutu paremaks, sest läks alati hullemaks. Ja minu lapsed on paremat tuleviku väärt, et olgu neil siis vähemalt ühe vanemaga, pooliku perekonnaga võimalik kasvada. Et ma ütlengi, et lapsed oli see jõud, kellele ma tahtsin oma nii-öelda paremat tuleviku luua, et see ei oleks sellist vägi valla värvi, et see oli põhiline liikuma panev jõud. Et tuleb see otsus teha kõige parema muidugi, kui sul on lähedas inimesi, kellega sa saad jagada seda. Minu seda see hetk ei olnud võimalik sellisel kujul ja tuli kõikide nende asjadega enda sees hakkama saada, et see ei olnud lihtne. Aga tänapäeval on
võimalik pöörduda ka igale poole nõusaamiseks, abisaamiseks, et on igasugused nõustajad olemas, et ma arvan, et tänapäeval on võimalusi päris palju, kus alustada, et kõige tähtsam on see sisemine otsus endases ära teha ja siis on ka see võimalus, et uksed lähevad sinu ees lahti kuskil mujal ja sul on võimalik oma eluga edasi minna. Mm-hmm. Tähtis on ainult otsus. Ja et see otsus on liikuma panev jõud ja just ka võibolla sealt teisalt tulevadki siis need võimalused ka, et väline abi ja küsida ka välist abi. Ja. Mis toobki meid järgmise teema juurde, et ma nimetasin siin alguses supernaiseks, sest kui ma nii-öelda vaatan sinu mineviku, milles sa oled läbi tulnud, mis sa oled uuesti üles ehitanud, põhimõtteliselt täiesti nullist oma elu mitmeid kordi nii-öelda uuesti nii-öelda loonud, siis üks asi ongi, mida sina mõtled või kuidas sina defineerid supernaist, et kes on sinu jaoks supernaine? Kui sa ütled supernaine, siis see kõlab umbes nii, et mingi Superman, et, et lendab kohale ja keeviga lendab kohale parem käsi pikalt ees ja siis tuleb ja lööb korra maija. Et rivistab pahalased üles ja headel on jälle hea elu ja kõik on hästi. Mm-hmm. Kuidas sinul on, et kui sa lähed kuskil olukorda, kus sa näed, et seal on segadus, kas sa oled selline supernaise tüüpi, kes võtabki juhtimise otsad enda kätte, et okei, siin on vaja seda teha, teeme ära ja paned nii-öelda need väed liikuma ja väed liiguvadki ja teevadki ära ja siis vaatad, oi, et mina alustasin selle protsessi, et kas on midagi sellist? Jah, tuleb tuttav ette küll, et kui sa näed, et mingi kamp on inimesi ja nad ei suuda kuidagi toime tulla seal mingi otsustamise ja millegi asja korda tegemisene ja sa näed, et seal on lahendus olemas, siis ma olen jah küllaltki sellane lahendustel orienteeritud võibolla liigagi palju. Ja siis on ka, et viskad oma ideed üles, et siin saaks seda teist või kolmandat teha ja siis nagu põlu väel hakkavad asjad äkki toimuma, et inimesed haaravad sellest kinni ja siis lõpuks vaatab, et ups, näe, saigi valmis. Ja see supernaine, see teine nii-öelda võibolla varjupool, millest mina olen hästi palju rääkinud ja sinuga oleme ka vestelnud, on just see Eesti naise kurb lugu, kus tõesti mehed on kas ära võetud, sõtta või küüditatud või teisel maal tööl lahku läinud, mis iganes ja siis need naised kasvavad sellisteks tugevateks nii-öelda ma kutsun künnihobusteks ja ma, see, et ma ütlen künnihobune, see on tegelikult kompliment, sest tõesti ta on lihtsalt niivõrd nii-öelda fookuses, ta künnab oma seda vagu ja ta teab, et kui ta künnab seda vagu, siis see vagu saab küntud, see kartul saab sinna maha, lapsed saavad toidetud ja noh, ta lähebki natuke võibolla liiga sellesse mees energiasse ja lahendused ja kõik nii edasi, et kuidas sinul selle künnihobusega lood on olnud? On, täitsa olemas. Et mul on huvitaval kombel varemalt juhtunud sellised mehed kõrvale, kes ei ole valmis olnud mehe rolli võtma ja vastutama pere tuleviku eest ja pere hetke olukorra eest ja nagu ma olen siukene, et keegi peab ohjad kätte, võtta kaua ma ootan, et midagi toimuma hakkab ja siis ongi, et eks mind ole kodus ka samamoodi kasvatatud, et sa pead ise hakkama saama ükskõik, mis ka juhtuks ja ega mul oligi juba lapsepõlves aga palju asja, et ka mul ei olnud võimalik päris paljudel teemadel oma vanematega rääkida ja arutada, kui mul mured olid, et ma ei saanud sealt abi sellisel kujul, nagu ma oleksin soovinud. Ja siis oligi, tuli enda sees need lahendused leida ja tuligi hakkama saada, sest mulle öeldi, et ära tule virisema, et katsu see asi ise korda teha ja nii need lahenduste leidmised alguse saanud ongi. Mm-hmm. Ja ongi ka, et tõesti, et ma
armastan ikka tihti peale öelda, et ma saan hakkama, et isegi kui keegi tuleb abi pakkuma. Ja siis esimest korda, kui ma nüüd oma praeguse elukaaslase enda käest küsisin, see palkusin mingit abi ja ta mulle siis nii-öelda vastu seda peegeldas, ma saan hakkama, siis ma sain aru, et kui kole see tegelikult naise suust on, et kui keegi tahab sind aidata ja sa tegelikult lükkad selle kõrvale, et sa oled harjunud ise seda atra vedama ja sa ei lase sinna nagu kedagi appi omale. Ja sinul tegelikult see protsess oli ka väga huvitav, et mina muidugi oma maailma rännakutega ka pritsisin sulle oma nii-öelda siis inspiratsiooni, aga just see kuninganna kuninga teema oli minu jaoks tõesti siuke väga müstiline ja väga siuke põnev. Ja kui mina kohtusin Maikeliga siis Mehikos, see oli minu jaoks esmane kokemus siis üldse nagu kuninglikust mehest või siis mehest, kes tõesti on tõesti kahe jalaga mees maas, nii-öelda jalad maas. Ja kui ma hakkasin sulle ka peegeldama neid mõtteid, just et tegelikult vau, et naiseks olemise üks teema ongi see kuninganna olla ja vahest on täitsa okei lasta ennast olla nii-öelda lill, siis hakkasid vaikselt neid korjama üles ja üks asi, mis ma nägin ja tunnetasin sinu nii-öelda siis protsesside asjadega oligi põhimõtteliselt just, et üks on see, et lubada siis ennast aidata ja teiseks ongi see, et minna sellesse kuninganna energiasse, kus sa lasedki nii-öelda siis enda eest hoolitseda või siis sellel tugevusel välises maailmas tulla sinu ellu. Et on su selle kohta midagi kommenteerida? Ma ütlen ausalt, et nii nagu sinu jaoks oli see selline müstika või muinas jut, siis mulle tundus ka, et selliseid kuningaid ei ole olemas, et need on ainult muinas jutus. Ja siis, kui ma Maikelit kohtasin ja sind koos nägin ja teie sellist koos ühist toimimist ja suhtlemist, siis see oli minu jaoks selline vau, kas nii ka päriselt saab. Ja uste avamist on. Ja et ei ole vaja minna kohe, et kui sa tahad kuskil uksest edasi minna, et sa kohe lähed ja avad, vaid oota, need uksed lähevad ise lahti. Anna ainult võimalus, et see oli ka huvitav kogemus. Kõik see nii-öelda hoolitsemine, see turvamine, ruumi loomine. See oli tegelikult müstiline kogemus, mis ma sain teiega koos olles. See oli hästi palju õppetunde minu jaoks, mida selles peremudelis või kodumudelis ei olnud, kus mina tulin. Mida üldse nagu Eesti keskkonna sellisel kujul ei ole olemas. Ja ongi, et tegelikult meil on kõigil võimalus siis kõigepealt teadvustada, et võt need on need mustrid, kas või see künniobune, et võt ma ei taha olla enam künniobune, et ma tahan nüüd see kuninganna olla. Ja mis on need muutused siis, mida me saame nii-öelda siis valida. Ja nüüd, kui vaadata seda kuningannaks kehastumist, enne kui ma lähen järgmise küsimuseni, ma tahaks ka veel meenutada ühte lahedat krutskit, mis ma sulle tegin aetagasi. See oli, ma ei mäleta, mingi tähistamine see oli, aga igastajas ma panin su autosse kõrvalistmele ja panin su silmad kinni. Kas sa mõne sõnaga sooviksid jagada seda kogemust, mis seal toimub? Esimesena tulevad hirmud meelde. Jaa, Kristel oli mulle nii-öelda õhtuse ürituse organiseerinud, käskis mulle õhtu vabaks teha ja siis kui me kohtusime, siis mulle pandi silmaklapid, viidi mind kenasti autosse, avati uksed, hoiti turvaliselt, et ma oma pead ära ei lööks ja istuksin kenasti sinna. Hoolitseti mu eest igasuguse huvitava söögi ja joogiga, poputeti mind kenasti ja lõptulemusena me jõudsime teatrisse ja no ma ei kujuta ette, mis vaba õhu teatrisse.
ma ei kujuta ette, mida need inimesed mõelda võisid ja mis pilkudega meid saadeti, kui Kristal talutas, et silma klappidega naiste rahvas sinna kuskile vaatajate rivi vahele. Igatahes siis, kui mulle silmaklapid eest ära said, siis oli päris palju selliseid huvitavad ja uudisi mulike silmapaare, kes meid vaatasid. Aga see oli põnev kogemus usaldada ja lasta juhtida ja olla hoitud samal ajal. Ja kontrolli ära anda. Et see oli ka huvitav situatsioon, kus ma läksin, ma jätsin su üksinda autosse ja ma läksin, ma ei tea, too hetk ma ei kasutanud vist veel telefoni kepsu, aga ma läksin küsima, et kus täpselt siis sinna nii-öelda sõita. Ja juhtus just nii, et seal bensujaamas oli nagu mega järjekord. Nii et ma olin seal, ma arvan, ikka võibolla 10-15 minutit ära. Nii et sina praadisid seal silma, klapid olid ees ja olid täiesti üksinda seal autos. Et mis sinu peas toimus? No, eks mul hakkasid oma nii-öelda lapsepõlve hirmud ülesse kerkima. Et see oli see koht, kus ma olin jäetud ebaturvaliselt kuskile tänavale, ei tea kuhu kohta. Inimesed sagisid ümber, ma tundsin ennast üsna kaitsetuna ja haprana ja haavatavana seal. Ja see oli hirmutav, see meenutas väga mulle lapsepõlve kogemust, kus ema jätis mu ükskord lihtsalt tänava peale ja käskis mul seista ja oodata seal ja siis tundusid ka kõik minutid niivõrd pikad, et inimesed käivad sust mööda, sagimine käib ja sa oled üksinda, sa ei tea, mis edasi juhtub, sa ei tea, mis saab, sa ei tea, kui kaua sa pead ootama. See teadmatus oli väga hirmutav seal ja ebaturvaline tundus. Ja see oli nagu selles mõttes hästi huvitav situatsioon, et see ongi, kuidas me käime nii-öelda siis läbi ka oma lapsepõlve nii-öelda siis mälestused, et need saavad nii-öelda siis triggerdatud või nendele vajutatud ja see emotsioon tuleb üles ja tegelikult noh, ongi võimalus ka tervendada seda. Et kohe, kui ma tagasi autosse tulin, me saime jagada seda ja kogemus on noh, hoopis teine sellisel juhul. Aga nüüd rääkides selle teemaga veel seosest, just üks asi, mida ma olen siin aastaid nii-öelda ka inimestele jaganud oma kogemusest, oma klientidega tööst, sõpradega toimetamisest, lähedastega, on just see, et ma olen öelnud, et enesekehtestus on uue ja õnne valem number üks. Ja ma usun, et sa oled üsna sama meelt, aga mis sinu jaoks enesekehtestus üldse tähendab, miks see on oluline ja kas sul on võibolla mingi 2-3 sellist nippi, mida inimestega jagada täna? Enese kehtestamine on oluline sellepärast, et teised inimesed teaksid sinuga arvestada. Et tihti peale võibolla ei osad inimesed, kes sellised ei ole valmis enda arvamust avaldama ja oma soove väga väljendama, siis mingi hetk imestavad, et nendest joostakse üle või nendega ei arvestata või et teised käituvad nende suhtes kuidagi mitte arvestavalt või et meelega teevadki mulle niimoodi. Et see ei ole niimoodi, et kui sa ise ei seisa enda eest, kui sa oma soove ei väljenda, ei tee enda jaoks ruumi, mida sa vajad, siis see ruum lihtsalt võetakse su käest ära. Seda nii tavamõistes nii-öelda tavamaailmas kui ka energeetilises mõistes, et kui sa tunned hirmu ja julge ennast avada ja sa pakid ennast kokku ja kasvatad omale siukse korraliku kilpkonna rüü ka veel ümber, et midagi halba endale ligi ei lase ja midagi head ka ligi ei lase, siis noh, sul ei olegi võimalik ennast kuskil nii-öelda kehtestama minna, et sa oled lihtsalt kaitsepositsioonis kuskil tardunud olekus ja sa võid ju unistada, et sa tahaksid seda teist või kolmandat, aga need asjad ei tule sinu juurde. Kas sa arvad ka, et üks esimesi asju, mida igaüks teha saab, on just õppida enesekehtestust seoses siis enda eest hoolitsemisega? Ja sealt juba teised asjad tulevad loomulikult peale. Jah, võib ka nii öelda, nagu kui ma vaatan nüüd enda sellist kujunemist ja õppimist selles osas,
siis minu kodus ei tohtinud mul olla mingeid tundeid, arvamust, et siis ei osanudki ennast alguses väljendada ja tunnetada seda, mida ma tegelikult tahan. Et see oli ära segatud teiste soovidega, et mingi hetk ma ei saanud aru, et kas ma tahan seda ise või tahan ma seda sellepärast, et see teistele paremini sobib. Ja see oli üks sügene teekond enda sees avastamaks, mis on tegelikult need minu soovid, kuidas neid väljendada ja kuidas siis endale teiste vahel ruumi teha, mitte et ennast kuskile toanõrka võimalikult väikeseks kokku pakkida ja teistele ruumi jätta. Psühholoogilisigi koolitusi või nõuandeid, mis on, et seda kutsutakse võimupirukaks. See võib olla ükskõik, kas on siis töögrupis, sõprade vahel, pereliikmete vahel, et see ongi üks jukene konkreetne pirukas. Ja võimupirukas peab olema jagatud alati võrdselt, et mõlemal on võrdne osa. Aga kui sina jääd oma soovides tahapoole, sa annad ruumi teisele, see teine on võtab järjest rohkem ja rohkem oma nii-öelda pirukast ampse ja lõpuks sul jääb sealt lõpust raasuke. Ja siis hakkad sa väljendama oma nii-öelda rahulolematust, et mul ei sobi see olukord. Näiteks kaks inimest saavad kokku, kõik on tore, ilus, hakkavad koos elama ja siis reed õhtul läheb näiteks mees sõpradega välja. Sa aksepteerid seda. Laupäeval läheb ta kalastama sõpradega. Sa jälle aksepteerid seda. Ja ta hakkab jäima niimoodi iga nädal ja üks päev saab sellel naisel hing täis, et tema jaga üldse arvestada, tema jaga on üldse nii-öelda ruumi ei jääta, aga ta ei ole seda kordagi väljendanud. Ja siis, kui ta seda väljendama hakkab, siis on mees üllatunud, aga alguses sulle ju küll sobis, et mis siis nüüd juhtus. Et see ongi see koht, kus sa lased selle käest ära. Kui sa ei ütle seda kohe välja, mis sulle ei sobi. Ja siis ongi, et siis hakkab see võimupiruka nii-öelda tükikaupa jälle tagasi võtmine endale, et see oleks kenasti võrdselt jaotatud. Siis on rahu majas. Ja muidugi see pool, kes on alguses endale selle suurema tüki kahmanud, peab andma ka ruumi ja võimalus teisel kasvada ja valmis olla oma soovide väljendamiseks. Et see on nagu koostöö. Kui teine pool ei ole valmis aitama teist, nii-öelda seda võimupirukas oma ampsusid võtma tulla, siis ei toimu ka midagi. Siis ei ole see hea ja terve suhe, siis on midagi korrast ära. Ja kolm punkti on ka kindlasti, et kui üldse seda vestlust pidama hakata, et kui millegiga rahul ei olda. Esiteks tuleb enda jaoks selgeks teha see, et kui sa lähed seda väljendama, siis seal ei saa sul sees olla tugevat emotsiooni, sa pead rääkima rahulikult faktidest. Pead rääkima sellest, mis sulle ei sobi teise käitumise juures. Need faktid, mitte sinna panema juurde, et sa teed seda selle pärast või tolle pärast, vaid lihtsalt sa lähed iga reede õhtul sõpradega välja. Teine asi on see, kuidas mina ennast sellest tunnen. Ma tunnen ennast halvasti, ma tunnen ennast üksi jäätuna, ma tunnen, et sa ei soovi minuga koos aega veeta või mis iganes see on. Ja kolmas asi on siis see, mida sa tegelikult soovid. Et kui need kolm asja on kenasti ritta pandud, siis on sealt võimalik juba edasi minna ja ennast kehtestada. Need on minu teada ka sellised enesekehtestamise reegli kolm astet või kolm lauset. Väga hea. Ja üks asi ka, mis ma olen ise jaganud inimestega, et nendest protsessidest läbi minnes ja jagades teistega, mida sa vajad ja kuidas, alati teha seda lahkelt, armastavalt ja sõbralikult. Absoluutselt, et seal ei tohi mingit süüdistamist sees olla, vaid see ongi selline avatud vestlus, aus avatud vestlus. Ja. Et ma alati toon selle näite, et ka väike enesekehtestus, aga minu vanaemale meeldis alati küpsetada pannkooke ja siis moosi ka ikka peale. Ja tavaliselt on aias meil alati vaarikaid rohkem. Ja alati oli see vaarika moosi mul absoluutselt ei meeldinud, siis kõik need seemned jäid kõik ammaste vahele sinna kinni. Ja siis kuidas selgeks teha, et kuule vanaema, et sinu pannkookid parimad, maailma parimad, sinu moos maailma parim.
aga tead, mulle meeldiks hoopis maasikamoos, et järgmine kord ma võtan ise maasikamoosi kaasa, aga täna ma lihtsalt söön mee või suhkruga. Et, väga lihtsalt. Ja sellisel juhul ma usun vanemal pole nagu probleemi. Ta saab aru, et ei solvu selle peale. Ja mina kehtestasin oma vajadust maasikamoosi ära. Et lihtsalt. Ja näide. Just, et ma tahaks hästi kergelt puudutada just seda teemat, et sa oled nüüd nii-öelda siis tavatööl, põhitööl ja kõrvalt oled sa hakkanud arendama siis oma vaimseid projekte ja asju. Praegu on sul siis sinu uus beebi energia laegas väga põnev ja kui nüüd keegi ka praegusel hetkel näiteks põhitöö on kas siis miinimumi peal või on täiesti ära kadunud, või on ikkagi nii, et on nagu hästi palju on seda põhitööd ja sealt kõrvalt nii-öelda siis alustada vaimse projekti või vaimse siis teemade pakkumisega, et nagu sinul on siis jooga ja sa teed veel teist väga põnevat asja, milleks on jalgade massaas, et sellest võiksid ka mõne sõna rääkida. Et kuidas seda just seda algusprotsessi sina nagu soovitaksid, et mõned inimesed hüppavad kohe pea ees sisse, osad on ikkagi natukene siis pelglikud ja seal on noh, palju erinevaid asju, mis sellega seoses üles tuleb. Kuidas sinu kogemus on olnud? Ega minul on see ka päris pikk protsess olnud, et eks ma siin olen niimoodi vaikselt nukadega toimetanud neid asju, et ega mul ei ole ka, kuidas ma ütlen, sellist suurt promotööd enda puhul tehtud, et pigem ongi palju tutvusringkonnas ja nii-öelda soovituslikult tulnud minu juurde kliente, kellega ma olen tegelenud ja teenust pakkunud ja endas selles suhtes tugevamaks paika ja kindlamaks saanud. Et nüüd ma lihtsalt tundsin, et mul on vaja sellesse valdkonda rohkem pühendada, et paremini oma elu tasakaalus hoida, sest kui ma teen nii-öelda sellist väga mõistuspärast tööd, siis on vaja ka kuskilt poolt nii-öelda see harmoonia leida ja see oli, mis mind sundis sinna mujale panustama. Mida nõu anda? Ma ei oskagi seda öelda, et see on jälle siukene tunne, et nagu huni tuleb peale või nagu visjeda, et isik ei saa, et tuleb ära teha, et kui sa hakkad endale ette kujutama, et praegu on nagu väga, väga lahe ja poppa aeg igasuguste jogade ja muude vaimsete tegevustega tegeled, et ma tahan ka olla keegi niisugune, et siis need asjad ei hakka toimima, et see peab ikkagi tulema sellise pissijad annab peale ja siis hakkavad asjad liikuma. Sa leiad õiged lahendused ka, et see ongi, et kui sul on see tugev tahtmine, siis sa leiad ka vastused, kuidas ja mis moodi ja mis sammudega edasi liikuda. Et minul oli näiteks kas või seegi pool, et mul ei olnud võib-olla tõesti sellist kindlad, turvalist, tugevad kuningad kõrval eelnevalt, kelle kõrval ennast ma oleksin valmis pühendama ka nii selge sihiliselt muudele asjadele. Temaga on väga hea koos kas või nõu pidada nendel teemadel, arutleda ja see on hästi suur toetus ja motiveeriv tugi minu jaoks. Ja siin ka kindlasti otsus, see ma mäletan, vist kas oli nüüd see eelmise suve retriit, mis me Maikeliga tegime just see sisemise pere retriit, sealt läks nagu sul ka nagu selline väike puust tuli, et nüüd tuleb ikka järgmine samm ära teha. Seminaani olid natuke ikka niimoodi liha ega kala, aga siis käis nüüd pauk ära ja siis asjad läksid liikuma, nii et nüüd on inimestel tegelikult täitsa võimalik tulla nii-öelda, sul on täitsa seal ka väike juba siis vastuvõtu ruum tekitatud ja nii edasi. Ja kas sa rääkiksid mõne sõnaga nüüd, mida kujutab endast jalgadega massaas, et esimest korda, kui sa rääkisid sellest mulle, see tundus täiesti utoopia, samasugune nagu umbes mul on Mehikos üks sõbranna, kes loeb varbaid. Nii nagu on käte lugemine nii-öelda või käejoote lugemine, tema loeb varbaid. Ja minu jaoks tundus see nii müstika ja siis sa tegid selle, katsetasid mu peal ära
Ja siis ma olen nagu, oh my god, ma tahan veel, et kas sa räägiks, kuidas sa selleni jõudsid ja mis see endast kujutab? Jalgadega massaaž ongi see, et seda massaaži teostatakse ka ainult jalgadega ja see on selline pooletunnine tasakaalustav massaaž. Jalgadega saad suuremat, nii-öelda tugevamat survet anda kui peatud kohtadele kui kätega. Aga et kus ma selle leidsin või? Ja mis see nüüd tähendab, et kui jalgadega, et just, et proovin inimestele selgeks teast, mina ka algus aru isend jalgadega, et mis mõttes, et istud maas ja siis nagu, aga täiesti ma, ja masseeritav lamab matil purandal, mina seisan püsti ja trompid seljas. Ei, no nii hull ei ole. Ma arvestan ikkagi kliendiga ka. See on vastastikune suhe ja arvestav, et ma ka väga jälgin, et ma kliendile liiga ei tee. Et siellä kastumine on selline paras surve, et kus on vaja, teen varvastega mudimist, kus on vaja, siis astun lihtsalt jalad allaga. Et see on nagu jalad alladega ja jalad allad võivad olla tõesti sama tundlikud kui käed ja sõrmed, nii et ma üldse imesta, et varvaste lugemine ka olemas on. Ja sa nagu astud tegelikult niimoodi, et no sa tead, kus on nii-öelda siis ka turvaline astud, et sa ei astu nii, et seal teisel kondid nii-öelda. Ja kindlasti. Et õige surve peab olema, et ja ütleme ka, et kui on mul püsikliendid ja käivad minu juures, siis nende tunnetus on ka igapäev erinev, et üks päev nad on valmis suuremat survet ja raskust tundma, aga teine päev on jällegi võib-olla siuke stressirikas ja pingeline olnud ja nad on palju õrnemad, et me kogu aeg suhtleme vahepeale, et seal on ka kindlad reeglid sellel jalgadega massaasil, no, näiteks, et liigeste peale ei tohi astuda, kindlasti mitte kõhu peale, ka rindkere peale, et on teatud kohad, kus siis on hästi palju ka selliseid ajurveeda järgi ka sellised stimuleerivaid punkte nagu jalad alla peal, millega üldse siis massaasi alustatakse ja nii-öelda organism üles äratatakse, et nende mõjutamine ja see aktiveerib kogu keha, et see ongi hea selline hommikune massaas. Et õppisin seda seal samas Indias Yoga Ashramis ja see oli meie iga hommikune selline tore päeva sisse juhatus, et see hoiab kenasti skeleti paigas, lihased toonuses, niimoodi, et sul on energia käib ja sa saad sellise mõnusalt palju sirgema seljaga päeva alustada. Ja peale selle sa pakud veel mingeid lisa vaimseid teenuseid, et kas sa mõne sõnaga mainiksid neid ka, et mida sa veel pakud? No, kui me juba siin jalgadega massaasist rääkisime ja joogavõimalustest, siis tegelikult kui auratransformatsioon sai endal tehtud, siis mõne aja pärast sai ka ise auramediaatoriks õpitud, nii et auramediaator olen, et auratransformeerin. Siis ma olen teinud ka lihtsalt vaimseid konsultatsioone ja olen teinud ka tantra massaase. Et neid kliente on muga päris mitmeid olnud, et need on need, millega ma nagu põhiliselt olen tegelenud. Ja nüüd ongi, minu arust on see nii imeline, kuidas sinu see seikluse teekond, meie tunneme teine teist, ma arvutsin välja vist praegu 12 aastat juba, et see on ikka päris pikk aeg olnud. Et just tasakaalustada, nagu sa ka mainisid, põhimõtteliselt seda, mina kutsun, et igal inimesel on nagu kaks jalga, et on mateeria jalg ja vaimne jalg. Ja just, et panna need mõlemad jalad tööle, et tavaliselt on Eesti inimesel ikkagi see mateeria jalg on üle paisutatud musklis ja siis vaimne jalg on siuke nidur seal kõrval. Aga just, et tasakaalustada ja vaikselt nii-öelda siis seda jõudu kanda ka selle vaimse jala peale, nii et see vaimne jalg saab ka kanda sind ja samas sa saad siis nii-öelda tegeleda inimestega ja teenida siis neid imelisi kingitusi, mis sinu seest nii-öelda sealt aarete laekast välja tulevad. Et väga lahe.
Nüüd üks seiklus, mida ma ei saa jätta mainimata, on Mehhiko, sest no, nii. Oli siuke väga lahe ja võib-olla see ongi siukseks kirsiks ja lõppu. Kas sa sooviksid mõne sõnaga rääkida, kuidas see idee tuli ja mis seiklus see Mehhikosse oli? Et see oli ka siuke teissugune seiklus. Oli küll teissugune. Kristal on mind ju kutsunud siin seiklema väga mitmetesse kohtadesse ja alati pole mul see võimalik olnud siin kas või tööga seoses ja vahest olen ma kõhelnud, et kas on ikka õige mõte umbes nii nagu sinna Indiasse minnes, et paar päeva enne seda, et no täitsa hull, et kuhu ma lähen, et natuke hirmutav tundus sinna teisele poole maakera alguses lennata ja siis kui meil ükskord jällegi sellest juttu oli ja mu tütar kuulis seda pealt siis, et mis asja, lähme, teeme ära, emps, meil on vaja minna sinna. Ja siis oligi kahekesi koos, panime sellele seikluse kokku ja tulime. Et see oli võrratu reis, sest meil oli ju nii tore külalislahke kuningafere vastus. Kes hoolitses kogu reisi aeg meie eest imelisel kombel, et see oli väga lahe. Et ma sain näha seda, kuidas siis kuninganna ja kuningas oma vahel suhtlevad. Minu jaoks oli müstika see, kui me suplaudadega käisime ookani peal ja kohtusime vaalaga ja seal, kuidas minu sünnipäeva peeti, kuidas see oli ka ime armas teie poolt, kuidas te mind viisite välja vahvasse kohta sööma ja kuidas mulle kingituseks üle tänava rõdu pealt mingi hetk hakkas kostma kontsert, hängi mängiti, mis oli mul lemmik muusika, et see oli nagu tellitud teie poolt. Ja seal olid veel vahvad sellised salaaiad ja salarannad ja ookeanilainetesse sukeldumine ja sünnipäeva õhtuks oli veel Maikeli tehtud sünnipäeva tort, see oli veel tõeline kirss tordil. Ja mida sina Mehhikost, et kohtusime mõningate kohalikega ja meie tuttavatega seal ka, aga mis sinu nii-öelda kogemus sealt jäi nii-öelda helisema? Tuleb julgeda vastu võtta need kingitused, mida sulle pakutakse, et ei saa pugeda selle taha, et ei saa või mingid välja mõeldud sellised keeldumised, et kui sa julged vastu võtta ja julged minna lõpuks, siis on imeline kingitus, mille sa saad. Ja see on päris palju mul aidanud endale edasi minna, et lapsepõlves saadik on mind peetud nii-öelda inetuks suureks hobuseks ja selle teadmisega ma olen kasvanud ja täiskasvanuks saanud ja ka täiskasvun eas väga palju aastaid elanud. Ja mul ei ole kuidagi pähe mahtunud, et see on niivõrd kinnistunud, et mul ei ole pähe mahtunud, et see võiks midagi teistmoodi olla ja siis Maikel oma sõnadega raputas mind korralikult üks päev, et ja siis mul jõudsid asjade kohale, et mis Maikel ütles? Inetud hobused ei saa barbisid, et endal on nii ilus tütar nagu barbi, et ei ole võimalik, et ema saab vähem ilus olla. Mm-hmm, väga lahe. Ja mõnikord ongi just vaja, et meil on vaja kellegi teise perspektiivi, et anda siis mõista meile, et kuule, et mida sa nüüd mõtled või mida sa ajad, et see on juba ammu nii-öelda siis ei ole enam aktuaalne. Ja nüüd lõpetuseks mul on kaks küsimust. Üks küsimus on, et kui sa mõtled praegusel hetkel, et inimesed ka, kes nüüd on siis kas sunnitud või praegusel hetkel tõesti vaatamas enda ja oma eluga natuke rohkem siis tõtt. Mis oleks see küsimus, mida nad võiksid enda küsida, mis paneks nii-öelda siis nende maailma või rattad ja ka võib-olla unistused paremini käima? Kas oled rahul oma praeguse eluga? Kas saab ka teisiti? Mm-hmm, see on esimene mõte, mis tuleb. Mm-hmm. Siis see paneb kohe rattad käima teistmoodi, et mis see teisiti siis on. Just nimelt.
Ja kui sa nüüd mõtled, see praegune Kaidi, kes sa oled, läheks tagasi 20-aastase Kaidi juurde, mis ta ütleks sellele 20-aastasele Kaidile? Usalda rohkem oma sisetunnet. Et julge uskuda seda, mida sul nii-öelda sisetunnetus annab. Ära sea seda kahtluse alla. Väga hea. See on jälle sisemine naine, annab märku ja tuleb tegutseda, ja, et siis tuleb võtta mõte ja joosta sellega. No just. Ja nüüd, kui me mõtleks sinu praegune elu siia kuni selle hetkeni, et kui keegi kirjutaks sellest raamatu, mis oleks selle raamatu pealkiri? Woppa! Seiklus läbi elu. Kus iga päev on avastusi täis. Mul läheb juba liiga pikaks. Tegelikult see raamatu pealkiri peab olema selline lühike ja tabav, aga mul ei tulegi praegu sellest mingit paremat asja meelde. Järelikult see, mis esimesena tuli, ongi õige. Kas ma võiks seda täiendada? Lase käia! Kirsi seiklused läbi elu. Sobib. Väga lahe. Et kohe kutsub lugema, et väga põnev raamat, mul käpad värisevad kohe ei saa jätta lugemata. Ja nüüd, kui me võtame otsad kokku ja inimesed satuvad seda vaatama, kas on midagi, mida sa veel lõpetuseks ütleksid või neile südamele paneksid, et mis on nagu väga oluline praegusel hetkel just nii-öelda siis meeles hoida? Hoida mu lähedasi ja nautida seda kvaliteet aega, mis meile on antud. Meile on antud aeg hetkel tegeleda ise endaga ja oma lemmiktegevustega, mis on vahepeal võib-olla väga pikalt kõrvale jäänud. Üks kõik, mis see on, kas lugeda oma lemmikraamatut või teha käsitööd, joonistada, käia metsas jalutamas, olla mõnusas looduses, olla koos oma lähedastega, et nautige ja kasutage seda aega. Ja te näete, kui imelis see aeg on ja te olete kindlasti tänulikud selle hetke üle. Praegu küll ma usun, et ka paljude jaoks võib-olla on see keeruline aeg, aga leidke need head asjad seal ülesse. Kas või küpsetage koos õhtul, pühapäeva õhtul kooki ja nautige terve perega, aga see on, mida väärtustada. Muidu igapäevases rutus ei ole aega ennast tähele panna ka teisi ka. Pigem siis jah, mitte panna fookus sellele, mida praegusel hetkel ei ole, vaid just mis on ja võimendada täpselt seda veelgi siis ja tähistada koos. Ja ma võib-olla isegi tõmbaks seda veel sellisel kujul nii-öelda kokku, et ma usun, et see aeg on meile kõigile praegu tulnud meelde tuletama, et tegelikult ennast esikohale panna ei ole pat. See on tegelikult asi, mis võiks olla meie kõigi harjumus. Sest kui me paneme ennast nii-öelda sõbralikult lahket ka teisi arvestades esimesel kohale, siis me oleme ise paremad inimesed ja läbi selle saavad ka teised inimesed meie ümber osa sellest meie paremast minast. Et olen sinuga täiesti nõus. Just, et selline väga hea meeldetuletus, et uutmoodi siis ka seda kvaliteetelu luua. Ja kui nüüd inimesed soovivad rohkem sinust lugeda, kust nad saaksid lisainfot? Ma olen alustanud esimeste kirjutistega Facebookis energialaeka leheküljel. Seal ei ole küll veel palju, see on alguses, et üsna alles ma alustasin, aga natuke sealt saab ja ma tasapisi püüan sinna lisa anda juurde. Ja siis paneme pärast selle linki ka siis sellele podcastile ja kindlasti nüüd su julguse musklid on nii tugevad, et hakkab tulema siis artikleid ka nagu vabrikust. No kus ma pääsen? Just. Ja aitäh sulle, armas Kaidi, olemaks kirsiks meie kõigi päevastena ja tõesti, kui inimestel on abi vaja,
siis ma alati suunan ka sulle hästi palju oma inimesi, et väga hea nii-öelda kutsume sind oma Eesti ankruks, et olemas alati toeks ja näed ka suuremat pilti ja samas tõesti kaks jalga maas ja pea taevas, et nii nagu peab. Aitäh sulle, Kristel! Ja, et kõike paremat, mahalo ja kohtumiseni! Sulle ka kõike head ja ilusat!